Beaucoup de gens pensent que raccorder un moteur de ventilateur à 5 fils est compliqué. Mais une fois qu'on comprend la méthode, c'est en fait très simple. D'abord, raccorde le fil noir et le fil jaune du moteur au condensateur. Pas besoin de te soucier de la polarité. Ensuite, branche l'autre extrémité du fil noir à la borne négative de l'alimentation et isole correctement l'extrémité libre du fil jaune. Les 3 fils restants servent à contrôler les différentes vitesses du ventilateur. Le fil rouge, grande vitesse, le fil blanc, vitesse moyenne, le fil bleu, basse vitesse. Selon la vitesse désirée, branche le fil correspondant à la borne positive de l'alimentation. Tu peux ainsi choisir facilement entre les différents niveaux de vitesse. Maintenant que tu connais la méthode, est-ce que tu sais comment le raccorder?